Zoo na yom, kuv yuav los taab ib tshooj YouTube na yom, kuv yuav taab ib tshooj YouTube nyob rau xyoo 2023 no na yom. Ces kuv yuav los taab kiag thaum pib uas mus xaab tus email, mus txog ntua rau thaum es mus xaab xooj YouTube thiab mus taab qhaj tshooj YouTube kom tiav yom. Seb xyoo 2023 no seb lawv taab qhaj xooj YouTube zoo li cas na yom. Ces cov uas nej tab tom xav xav ua YouTube rau yus tus kheej na yom, es yog cov nej tsis tau paub taab thiab no ces nej los saib na yom, los peb sawv daws saib ua ke na, cov uas tseem tsis tau paub na yom. Cov uas paub lawm no ces kav liam na yom, cov uas tsis tau paub no ces los peb saib ua ke na. Es leej twg xav xaab tshooj YouTube rau yus tus kheej no los xyaum ua ke tau yom. Ces ua ntej tshaj plaws ces peb los mus rau hauv lub app Gmail no na, peb nkag rau hauv lub no na, nkag rau hauv no mus xaab email yom. Ces thaum tawm li no lawm no ces nkag mus rau hauv qab kawg nkaus no na, qab kawg nkaus no hais tias phab npas xis no na, nkag kiag rau qab hauv no. Tawm los li no ces peb nkag rau qab saum thawj thawj no xwb na yom, qab hais tias Google no xwb na yom, nkag kiag rau qhov no xwb na. Nkag li no ces lawv yuav kom yus rau laj hav nab co na yom, yus tus laj hav xauv xov tooj xwb na yom. Ces rau rau na. Ces thaum nkag li no ces tos seb tawm li cas los xwb na yom. Thaum no ces lawv kom yus, tawm li no los ces yus nkag kiag rau qab ntawd hais tias xaab npas xis no xwb na yom, yog qab hauv qab no na, xaab npas xis no na, tau kiag rau qab no na. Thaum tawm li no los ces tawm ob qab li no ces xaiv qab thib ib kiag xwb na yom, xaiv qab hais tias xam lab tua ees no xwb na yom, vim rau qhov tias peb xaab rau yus tus kheej xwb na yom. Ces thaum zoo li no no ces yuav los mus taab uas sau npe na yom. Qhov ntawm no ces yog yus lub npe na, yus lub npe thiab yus lub xeem yom, ces seb yus lub npe hu li cas ces sau mus yom. Ces lub npe no ces kuv sau tias Sau hais tias C. Xais no, Xais Thoj no na yom, Xais Thoj. Sau tau li no ces nkag qhov hais tias thav pais no xwb na yom. Thaum los txog li no lawm no ces peb yuav los mus xaiv, yuav mus sau vas dias npis kawj ntawm yus tus kheej seb yus yug hnub twg yom, yug hnub twg xyoo twg vas thib dab tsi yom. Ces vas thib 18, seb lub hli yug yog lub hli dab tsi thiab yom. Ces xaiv lub hli twg los tau li na, yog yus yug lub twg ces yus xaiv lub ntawd os. Ces qhov thaum yus xaiv li no tas yom, ces kab thib ob hauv no no ces los xaiv seb yus yog poj niam los txiv neej thiab na yom. Poj niam kab thib ib, txiv neej yog kab thib ob yom. Ces mus kab thib ob, yus yog txiv neej yom. Ces nkag tau li no ces mus qhov hauv qab kawg no thav pais no thiab xwb na. Nkag tus ntawd hauv no xwb na. Thaum tau li no lawm no ces lawv muab ob qho saum no rau yus xaiv tias seb yus puas tau nyiam yus tus email zoo li saum no na yom. Qhov thib peb ces yog yus rov qab sau na, yog yus sau dua na yom. Ces ob qho saum no no ces lawv ywj muab los xwb ces yus xaiv yus sau yus hauv qab no thiaj li tau li yus lub siab xav yom. Ces yus nkag kab thib peb no na. Kab thib peb no no ces nkag mus seb yus nyiam yus tus email sau li cas kom yus nco tau na yom, thiab yus nyiam na yom. Ces sau na yom, ces Xais no na, Xais Thoj no na, Xais Thoj. 198. Kuv sau hais tias Xais Thoj 198 no seb puas laib na. Xais Thoj 198. Ces thav pais xwb na yom, yog sau laib li no ces yus sim seb puas laib na. Laij na yom. Xais thoj 198 no ces laij na yom. Ces tam sim no ces peb los mus xaab tus laj hav phaj na yom. Tus laj hav phaj ntawm no yog ib tug uas tseem ceeb kawg nkaus li na. Tseem ceeb rau peb tshooj YouTube thiab tseem ceeb rau peb tus kheej thiab na yom. Peb yuav tsum nco cia tus laj hav ntawm no, muab sau cia na yom, muab sau cia lwm hnub yus yuav nkag thiaj nkag tau na. Ces tus laj hav ntawm no ces yuav tsum rau tus kom lwm tus txhob nkag laib thiab yom, rau tus kom nyuaj tsawv thiab. Xais. Ib ob peb xya yim cuaj no yom. Li no ces cia li tau hais tias thav pais no thiab xwb na yom. Yog yus xaiv tau tus laj hav uas yus nco tau na yom, ces yus mus hais tias thav pais no xwb na. Thaum tawm no ces rau npawb xov tooj xwb na yom. Rau npawb xov tooj, 020, saib npawb xov tooj tso yom. Npawb xov tooj ces yog 0209. Ub, npawb zoo li cas ub. Saib npawb tso. Npawb xov tooj yog 92. 525. Ob plaub rau, rau tau npawb no ces thav pais no xwb xwb no, hauv qab kawg no yom. Thaum no ces lawv yuav xa laj hav tuaj rau yus yom, xa laj hav tuaj rau yus tus npawb uas yus rau ntawd na. Ces yog tus npawb nyob hauv xov tooj ces nws mus lawm yom. Ces thaum no ces tau li no na. Tau li no lawm no ces cia li nkag qhov hais tias thav pais no hauv qab no thiab xwb yom. Tib taum rau seb zoo li cas yom. Tam sim no ces lawv hais tias tau no ne yom, ces yus tus npawb yus nyas tus no ces yog li no no ne yom, ces peb nkag qhov qab kawg no thiab xwb, yog tias thav pais no thiab xwb yom. Yog thaum zoo li no lawm ces peb nkag kiag rau hauv qab kawg no, nkag mus rau qhov tias nyom hav no xwb na yom. Cov lawv cov no yog lawv cov laj npiaj xwb, ntau ntau laj laj ab ni ces mus kiag rau hauv kawg no xwb yom, nyom hav no xwb na, tib taum rau xwb. Ces tos nws khiav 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 ib pliag ces laib xwb na yom. Tos kom nws khiav kom laib tso yom, peb mam li mus xaab tshooj YouTube yom. Qeeb luaj li. Li no ces tej zaum yuav laib ntag. Tos kom nws khiav khiav ib pliag no ces laib lawm. Tau na yom. Tau lawm ces tam sim no ces peb ib nyuag thim rov qab mam rov qab nkag los xauj yom, seb puas tau tshwm ntawm no na. Tshwm no na, hauv qab kawg no yom, xais thoj 198 no yom. Ces yog tus hauv qab kawg nkaus no na, ces tam sim no tau ces peb los mus thim rov qab xwb yom, thim rov qab mus rau, peb nkag mus xaab tshooj YouTube na yom, nkag mus xaab tshooj YouTube no ces nkag rau hauv lub Google Chrome no na yom, nkag rau hauv lub no xwb, mus xaab tshooj rau hauv lawm xwb yom. Lub ntawm no ntag na, lub Chrome no yom, lub liab thiab ntsuab thiab daj ua ke no yom, lub Chrome ntawm no yom, tib taum rau lub no na. Thaum peb nkag mus ces peb los mus sau yom, peb los mus sau rau hauv no na. Peb los mus sau hais tias YouTube no na, YouTube .com no na. youtube.com no. Li no ces khoob has xwb yom. Tshwm los rau naj no yom. Tshwm rau naj no lawm ces nkag mus rau ntawm yus lub profile tim no, lub ces kaum tim no yom, ntawm no kuv nkag rau qhov tim kaum no na, saum kawg no. Ces thaum yus nkag los li no ces nkag mus rau kab ntawv tias xab lab npas xis no yom, no yog ntawv Thaib yom. Xab lab npas xis no yog kab ntawm no na. Tib taus rau kab no. Thaum no ces tawm los li no ces peb nkag rau qhov qab no tias phawb npas xis no yom, nkag rau qhov tias phawb npas xis no na. Tib nkag mus rau hauv no. Thaum nkag mus rau hauv no ces lawv kom yus rau email yom. Rau tus email no ces yus rau tus email puas tag na. Tus hais tias nyuam qhuav taab puas tag na yom, saib yus nco saib yog li cas yom. Tus puas tag ces kuv taab tias xais no yom. Xais Thoj no na. Xais Thoj 198@gmail no yom, .com. Thaum peb sau tau tus email no ces peb nkag rau qhov hauv qab kawg no xwb yom, tias thav pais no xwb na yom. Thav pais no xwb na. Ces peb yuav tsum nco ntsoov tus laj hav na yom, tus laj hav puas tag uas peb taab ntawd peb twb muab sau cia na yom, yus muab sau cia lawm ces yus los sau laj hav rau ntawm no na. Puas tag kuv sau laj hav yog ib ob peb. Thaum peb sau tau li no ces thav pais no thiab xwb na, nkag tus ntawd tias thav pais no seb puas laib na. Thaum no ces laib na. Nkag los rau hauv xooj ces yus mus xaab xooj lawm xwb na yom. Tam sim no ces tawm kiag tus ntawd ua, yus tias xais no ces tawm tus X rau ntawm thawj yom, tim lub, ua ib lub voos li lub daim duab no yom, li lub nab poov no ces peb nkag kiag mus rau tid na. Tam sim no nkag kiag rau qhov tim 10 na, saum 10 kawg nkaus no ces tam sim no ces Xais Thoj, yus tus email nyob ntawm no na yom, ces yus mus xaab xooj lawm xwb na. Nkag mus xaab xooj hauv no lawm xwb na ces nkag los li no ces nkag rau qhov tias xooj khoom khun no na yom, qhov no ntawv Thaib na yom, xooj khoom khun. Taus kiag rau kab ntawm no, kab thib ib no ntag na yom. Thaum li no no ces peb yuav los mus xaab xooj no ces lawv muab lub npe thiab lub xeem los li no na. Ces yog yus nyiam li no ces nkag rau qhov tias xaab xooj no ces tau lawm xwb. Ces yus xooj YouTube ces yog xooj no ntag yom, ces qhov ntawm no no ces kuv yuav muab pauv me me yom. Kuv yuav muab sau hais tias Xais Thoj no na yom. Xais Thoj no kuv muab sau rau saum no yom. Xais Thoj, hauv qab no no ces kuv sau tias channel no na. Channel no yom. Kuv sau tias Xais Thoj channel no yom. Thaum yus tau lub npe li yus nyiam no lawm na yom, ces yus los sau qhov hais tias xaab xooj no xwb na yom, xaab xooj no ces kab xiav xiav no na. Tib taus rau kab no hais tias xaab xooj no xwb na. Thaum uas tau li no lawm no ces, li no ces yog laib os, laib lawm tab sis mas nws tsis tawm yom. Saib, tsis tawm ces peb mus pauv saum no. Pauv no hais tias, nkag rau qhov hais tias website version no yom, nkag rau lub plaub ces no, nkag rau kab ntawv website no na yom, ces kom nws tshwm zoo li hauv lub com los yom. Tam sim no los li no lawm ces ib nyuag thim rov qab yom, ib nyuag thim rov qab kom nws khiav pom yus xooj yom. Ib nyuag thim thiab, kom los tshwm li no. Thaum no ces yus muaj xooj lawm na. Muaj xooj lawm tab sis mas mus nkag li, nkag rau hauv kab yuav luag kawg no lawv sau tias website version no yom. Taus rau qhov no, taus rau no peb yuav mus taab qhab xooj yom. Mus taab qhab xooj na ces thaum tau li no lawm ces tib taus rau tim lub profile xiav xiav paj paj yeeb tim no xwb yom, tib taus rau saib nws tawm li cas los. Thaum tau li no lawm no ces cia li nkag rau hauv no xwb na, nkag mus rau qhov hais tias kas taab qhaj no na yom, kas taab qhaj, nkag kiag rau hauv no na. Thaum tau li no lawm lauj no ces cia li nkag mus rau hauv no xwb na yom, nkag mus rau qhov hais tias, mus taab qhaj rau qhov hais tias xab tha nab leb feature khoom xooj no yom, peb kab xiav xiav no kab thib ib no yom, nkag kiag rau hauv. Nkag yuav mus taab qhaj xooj nyob rau hauv. Net qeeb zog xwb yom. Thaum los nws tshwm nab li no lawm no ces tau ib nyuag khiav me ntsis no xwb tau na. Thaum tawm daim duab no ces nej txhob taus daim duab yom, tib taus lwm qhov xwb ces tib taus saud los hauv no ces laij yom. Ces thaum tshwm li no yom, tshwm los nej saib li no na, nws cia li tshwm kiag nab taaj li no los yom. Nab taaj li no los no ces peb yuav tau mus saib no kab thib ib saum no nws tawm tus ntsuab ntsuab no, qhov no na yom, lawv sau hais tias เปิดใช้แล้ว no yom. Kab thib ib no siv tau na yom, tshuav kab thib ob thiab tshuav kab thib peb no nws tseem ua tus ntawv dawb dawb thiab ua qhov dub dub li no xwb yom, ces tsis tau laib na. Peb yuav tau nkag mus taab qhaj qhov no yom, mus yws yas rau kom laib yom, peb nkag kiag kab thib ob yom, mus ua kom tus ntawv ntsuab ib yam qhov saud mas thiaj siv tau na yom. Thaum nkag los li no ces lawv sau hais tias เปิดใช้ฟีเจอร์มาตรฐาน na yom, ces lawv sau tias kom ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ no na. Ces qhov no peb nkag kiag rau kab xiav xiav hais tias ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ no yom. Nkag kiag mus rau hauv, tib taus mus rau kab ntag. Thaum taus los li no saib seb lawv yuav kom yus sau npawb xov tooj li cas yom. Ces tos nws khiav lawm xwb na. Qhov no ces lawv kom yus, qhov no ces yus cia li yuav li no xwb yom, cia li sau npawb rau xwb na yom. Teb chaws Nplog no ces sau npawb rau xwb yom. Qhov saum no ces lawv qhov xiav xiav, muaj ib lub xiav xiav saum no ces yog tias kom lawv xa laj hav tuaj rau yus tus npawb xwb yom. Ces rau yus tus npawb rau na, rau tus npawb xov tooj rau, 02092589258 5257, 5257. Thaum tau tus npawb li no ces peb sau, yus nias kiag rau qhov hais tias hab laj hav no, qhov xiav xiav no xwb na, nias kiag rau qhov no xwb. Li no ces tos seb laj hav tuaj seb zoo li cas yus nias rau xwb na yom. Tos ib pliag seb laj hav tuaj na, laj hav 370244 yom. Sau rau 370244. Thaum tau li no ces nias tus ntawv tias xooj no xwb na. Sau tus laj hav tas ces nias qhov tias xooj no na yom. Tam sim no ces yus nyas tau na. Tau li no lawm ces peb cia li thim rov qab xwb yom, ib nyuag thim rov qab xwb na. Thim mus taab rau qhov tshiab xwb yom. Qhov no ces tau li no lawm na. Ces qhov no tseem rov qab los rau puag tom qhov qub no lawm. Rov qab tawm no rau nws xooj yom, pauv rau. Peb mus taab tau li ntawd ces mus taab rau qhov tshiab xwb na. Tos ib nyuag pliag thiab cas net qeeb luaj li thiab. Laib rov qab nkag email dua thiab los. Qhov no ces kuv rov qab nkag dua xwb yom, yog tias nws khiav rov qab los puag tom hauv paus no yom. Tab sis qhov taab qhaj pas tas nws tseem nyob na, nws laij na, ces mus taab rau qhov tshiab xwb. Tam sim no ces los saib rau qhov ntawm no yom, peb mus yws yas npawb thau las xav tas ces kab thib ob no yom, kab thib ob no tawm ntsuab ntsuab ib yam kab thib ib no na yom. Tawm ntsuab ntsuab no ces lawv tias เปิดใช้แล้ว no na yom, เปิดใช้แล้ว no ces tam sim no tau na yom. เปิดใช้แล้ว no ces peb yuav tsum tau mus tshuav kab thib peb yom. Tam sim no tshuav kab thib peb na. Pab xaiv lawm, tshuav kab thib peb thiab ces nkag mus tab qhab kab thib peb rau yom. Qhov no tsis yog lawm. Rov qab thim lawm. Ces peb mus yws yas tus npawb xov tooj tas ces rov qab mus saib, rov qab mus tab rau qhov tshiab yom, tab qhaj rau qhov tshiab na. Ces qhov tas no ces peb yws yas qhab tos thib ob tas yom. Yws yas tus npawb xov tooj tas ces mus tab rau qhov tshiab na yom, tseem tshuav ntau qhov na. No ne yom, qhov thib ob peb mus yws yas tau na yom, kab thib ob na, mus yws yas npawb xov tooj tas ces yuav los mus kab thib peb no na, kab thib peb no no mas yuav tau siv sij hawm na yom, tab sis mas yuav tau mus ua rau, mus ua rau kom kab thib peb no mas yuav ua, nws tsis tau laib ntsuab kiag tam sim no yom, tab sis mas lawv siv sij hawm ib hnub nkaus na yom. Yus ua hnub no ces tag kis ces nws mam ntsuab na, qhov ntawm no na yom. Ces nkag kiag rau kab hais tias qhaub theem phi cawj no xwb yom, kab xiav xiav no xwb na. Nkag kiag rau no, tib taum rau kab xiav xiav no na. Qhov no ces lawv yuav hais tias yus yuav yws yas ntawm yus daim npav xov tooj los yog yuav yws yas rau dab tsi, thaij duab tej ntawd no na yom. Yus yuav yws yas li cas no na yom. Ces qhov ntawm no ces cia li tau pem soj thim rov qab lawm mus yws yas cas qeeb luaj, saib dua soj. Taum rau kab ntawd tias qhaub theem phi cawj no. Nkag kiag kab thib ib no xwb na. Nkag kiag kab thib ib no ces tias yus thaij duab ntawm yus tus kheej xwb yom. Thaij yus ntsej muag pas yws yas rau ces lawv mam li paj xaiv rau yus no na yom. Ces nkag qhov thav pais no xwb na. Ces nkag qhov no ces lawv tias hab email no yom, ces taum tus ntawd tias hab email no xwb ces lawv yuav xa qhuab quam tuaj rau yus tus email yom. Tos seb puas tuaj, puas pom qhuab quam tuaj yom. Tsis tau pom tuaj li na. No ces yus tos kom tuaj hauv email yus mam mus yws yas hauv xwb, tab tsis tau tuaj ces laib kav liam xwb yom. Qhov no ces yus tseem laib mus saib yus cov email lawv xa tuaj kom yus ua li cas yus tau ua li ntawd thiab yom. Thiaj laib qhab tos thib peb no na. Ces tab peb qhov no tas li no lawm ces los mus rau qhov tshiab yom. Qhov no ces nkag mus rau puag thaum saum thawj no yom, hais tias thuaj pais no na yom. Nkag rau qhov thuaj pais no ces yus los saib qhov ntawm no yom. Thuaj pais, thuaj pais no ces los saib ntawm no yog xab kus nkees no yom, qhov no yog nyiaj USD no ces yog nyiaj dollar yom, dollar xa ha las no ces laib na. Siv li no xwb tau yom, dollar xa ha las no ces laib na. Ces nkag rau kab thib ob tias xooj no yom. Xooj, xooj no ces nkag los tom ntej no yom. Ze heev rau deb zog. Nkag rau qhov tias xooj no. Xooj no no ces los rau qhov tias lwaj pab thej no na, lwaj pab thej no ces tau xaiv yus lub teb chaws thiab yom. Xaiv teb chaws ces qhov no ces cia li xaiv teb chaws Nplog xwb na. Xyoo no yog 2023 lawm ces xaiv teb chaws Nplog yom. Xaiv teb chaws Nplog. Qhov no Laus nyob ntawm no yom, yog ntawv Thaib xwb tab sis mas lawv sau tias Laus no ces tau kiag. Tam sim no tau pab thej Laus lawm na yom. Pab thej Laus lawm no ces tau qhov Laus ntawd tas lawm lauj no ces los rau qhov tias kas tab qhaj qhab xoom no thiab. Kas tab qhaj qhab xoom no ces los swb rau no, lawv tias phuj xoom. Kas tab qhaj qhab xoom no ces saib peb kab hauv kawg no yom. Peb kab yuav luag kawg ua peb qhov chaw rau yus maim no na yom, ces maim kab nruab nrab na. Qhov no mas lawv qhia hais tias yus ua cov video no puas yog ua rau me nyuam yaus saib na yom, ces kab nruab nrab ces hais tias tsis yog ua me nyuam yaus saib na yom. Ces peb Ua li no xwb na yom. Taum rau kab nruab nrab no tas ces los mus taum rau qhov tus ntawv tom kawg no na, hais tias npas thwj no yom. Taum rau qhov npas thwj no thiab. Tib taum rau qhov npas thwj. Npas thwj ces nws laib na, laib ces nws cia li mus rau puag saum no na yom. Tab sis tos nws tseem khiav khiav puag saum no yom. Ces tam sim no tau na, tau lawm ces mus taab rau qhov tshiab yom. Tam sim no tau lawm ces peb mus saib mus rau ntawm qhov zoo li tus qhab peeb ntawm no yom, tus tom kawg no na, zoo li tus thav thav ntawm no yom. Ces los mus ntawm no no ces qhov ntawm no tsis muaj tsi yom, qhov mus phwb tham. Tej no los tsis muaj tsi na, tsis laib taab qhab tsi lawm. Nkag mus rau qhov tus niam ntawv ua zoo li tus lej tsib no thiab yom. Qhov ntawm no no ces tos na, seb tawm li cas los. Tam sim no ces lawv tsuas yog qhia cov txoj kev cai hauv no xwb hais tias yus yuav tsum muaj neeg tiv tam 1000 leej thiab tib neeg saib 4000 xuab moos. Thiab qhov hauv qab kawg no thiab yom, muaj ib qho hauv qab no thiab hais tias 10 lab view no yog cov video short, cov video nws tsis nto 1 nas this ne, tib neeg yuav tsum saib nto li 10 lab view. Thiab no yom, muaj peb qho ntawm no na. Ces yog yus muaj, thaum yus muaj neeg tiv tam nto 1000 leej thiab tib neeg saib nto 4000 xuab moos, los mus rau qhov hauv qab no 10 lab view cov video luv ntawd uas tsis nto 1 nas this no tib neeg saib nto 10 lab view no ces txhais tau hais tias yus muaj xiv xaab lais daib, yus muaj xiv yuav tau nyiaj na yom. Kab txiv xiav ntawm no ces lawv hais tias kom yog yus taum rau, tib taum rau ces lawv tias yog hnub twg yus ua phub tiv tam tej thiab xuab moos nto tas lawm no ces lawv yuav xa email qhia rau yus hais tias yus tiav lawm, yus xav maj xaab lais daib tau no xwb na yom. Ces los mus rau lwm qhov saib yom. Tam sim no ces tsis muaj dab tsi taab qhab ntau na, taab qhab ces yuav tas li no tab sis tshuav qhov yuav mus taab duab yom, taab duab rau yus tshooj na. Tshuav qhov yuav mus taab duab rau yus tshooj, taab duab nab pauv yom. Qhov ntawm no ces tus ntawv xiav xiav no yom, upload video no yom, ces yog yus mus tso video xwb na, yog yus yuav tso video ces tib taum rau tus ntawv xiav xiav no xwb ces mus tso video na yom. Sim taum yom, tib taum qhov no yom, taum qhov no ces yog mus nrhiav video hauv yus lub xov tooj coj los tso lawm xwb na. Ces qhov ntawm no no ces yooj yooj yim xwb na yom, thaum tso video no ces taum li no ces yus cia li tib taum ntxiv. Ces yog thaum taum li no mus lawm ces yus tsuas yog mus nrhiav yus cov video seb yus xav tso daim twg ces tso lawm xwb na yom. Li no ne, no ces yog kuv cov video nyob hauv xov tooj xwb yom, ces kuv tsis tau tso na yom, kuv tsuas yog qhia peb, qhia tias yuav tso video ces tso li no no xwb na yom, ces kuv tsis tau tso. Ces thim rov qab los mus rau puag tom no yom. Rov qab thim tom no mam li mus taab duab dua yom. Thim puag tom no ces lawv mus pauv. Qhov ntawm no ces los mus taab duab na yom, taab duab no ces los mus rau ntawm qhov, rov qab mus rau qhov tias xab tha nab yom, xab tha nab leb feature kab thib ib no xwb xwb na, kab xiav xiav no. Es tos seb nws tawm li cas los yom. Tawm li no los lawm ces seb yuav nkag rau qhov twg, nkag rau qhov tias thuaj pais no seb na. No ces los nkag rau qhov video. Ces tam sim no ces yuav los mus taab daim duab rau ntawm yus lub nab pauv yom, taab daim duab rau ntawm yus tshooj YouTube na yom. Ces cia li tib taum rau ntawm qhov xiav xiav no na, es zoo li lub nab pauv no xwb, tib taum rau hauv xwb na. Tib taum rau ces nws mus rau puag tod lawm yom. Ces yus mam li mus taab duab rau xwb na. Thaum tawm los li no lawm no ces leeb nkag mus rau hauv qhov hais tias kas pab teej no na yom. Nyob puag tom kawg no na, nkag rau qhov ntawd hais tias pab teej xooj na yom, nkag kiag rau tus ntawd no na. Pab teej xooj no ces mam li mus taab duab rau na. Tau li no lawm ces nkag mus rau ntawm qhov hais tias kas xaj nplees no yom, kab nruab nrab no yom, kas xaj nplees no na. Kas xaj nplees qhov no lawm. Qhov no ces yog los mus taab duab rau ntawm yus lub nab pauv yom. Ces txog ntawm no ces qhov xiav xiav paj paj yeeb ntawm no ces yog yus daim duab nab pauv na, ces nkag rau tus ntawv xiav xiav tom no hais tias upload no xwb na. Upload no na, qhov no ces yog cov duab na. Upload duab yom, upload duab no ces muaj ib co duab mas nws siv tsis laib thiab yom, ces yuav tau thaij tej daim duab kom zoo zoo nws thiaj siv tau na. Ces kuv lam sim seb puas laib xwb yom, yog tias nej taab duab ces taab ib yam no xwb na. Tib taum rau yus daim duab no ces cia li coj mus taum rau tus ntawv puag saum kawg no hais tias ntawv thaib yom. Tib taum rau tus ntawv saum kawg no tias laib, sim seb puas laib, yog tsis laib no los kav liam yom. Muaj tej daim duab mas nws tsis laib na, yuav taab duab nab pauv rau hauv YouTube no mas laib cov duab kom nws rho koob thaij thaij los sis hais tias rho cov xov tooj thaij thaij rov tas tej ntawd nws thiaj li laib zoo na. Ces daim duab ntawd kuv thaij ces kuv tsis yog thaij rov tas na, ces kuv thaij rho xov tooj thaij rov ntsug ces nws tsis laib na. Nws tsis laib ces yog nej taab ces nej mus taab li kuv qhia ntawd xwb ces laib na. Ho qhov qab no los yog daim duab tom qab na, daim duab profile tom qab yom, nab pauv tom qab thiab xwb. Daim sau yog daim profile ces yog yus yuav mus taab ces tib taum rau qhov tias upload no thiab xwb na, ib sab no yom, tib taum rau. Ces nws muaj cov duab zoo li no ces yus xav taab daim twg rau los yeej tau li yom. Seb yus nyiam nplees zoo li cas no yom, qhov no lawv tias duab nplees no na, duab nplees no mas tau xaiv tej qho kom nws zoo nkauj no yom. Zoo nkauj mas thiaj li yuav ua tau nplees na. Ces cov duab ntawm no ces tsis muaj tej daim uas yuav zoo coj los tso ua nplees na yom. Ces ywj xaiv seb puas zoo xwb na, ywj xaiv seb puas laib xwb na. Cia li ywj muab ib daim ntawm no xwb seb puas laib, tsis laib no los kav liam. Cov duab ntawm no mas yog yus thaij rho xov tooj thaij rov tas mas thiaj li laib ntau xwb yom. Thaij rov ntsug no mas xuas ntau tsis tshua laib, kuv twb sim sim tso lawm ces tsis laib thiab na yom. Qhov no na yom, ces nej mam li mus nrhiav cov duab nws tso laib na yom, xaiv xaiv mus ces yeej muab daim laib xwb. Ces kev taab qhaj YouTube ces nws tiav li no xwb yom, ces mus tso video ces tau xwb na, tso video ces muaj neeg saib ces tau xwb na, ces nto view thiab nto xuab moos ces xeeb laij daib tau lawm ntawd xwb na, nws tsis muaj dab tsi taab qhaj ntxiv thiab na. Kev taab qhaj no ces tas li no thiab xwb na, tsis muaj dab tsi taab qhaj ntau ntxiv na. Ces kev taab qhaj YouTube ces los xaus li no xwb na. Yog nej cov uas nej twb paub paub taab lawm tshuav qhov twg taab tsis tau txog no los nej ho qhia na. Ho cov uas tseem tsis tau paub es ho xav ua ib tshooj YouTube rau yus tus kheej na yom, no ces los xyaum ua ib yam li kuv ua no los yeej tau thiab na yom. No ces qhia rau cov tseem tsis tau paub es xav ua na yom. Ces li no xwb na.